الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хадуб, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Аллагьас тӀаде бачӀунеб рузманги, тӀаде бачӀунеб щибаб къоги баракат бугелъун, цере арал киназулгун, нилъер чӀагоязулги хваразулги мунагьал чурулелъун, тӀаде рачӀунеб балагьал нахъе чӀарелъун бачӀарун батаги. Аллагьас нилъер гьабураб кинабниги гӀибадат-гӀамал къабул гьабеги. ЛъикӀаб гьабизе, цинги квешабщиналдасан руссине киназего тавфикъ кьеги, элде тӀоритӀаралъун нилъ Аллагьас гьарегиха. Гьанже жакъа бицине бокьун буго хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ألا الدين النصيحة». Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъабго нухалъ такрар гьабулеб буго: «Нуж кантӀе, нуж кантӀе, нуж кантӀе. Дин гьеб ккола насихӀатилан». قلنا, нижеца абунин абулеб буго гьанже асхӀабзабаца: «لمن يا رسول الله؟ Лъие насихӀат букӀун гьеб дин?» – абун. قال: «لله ولرسوله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين ولعامتهم». Аллагьасеги бугила гьеб дин насихӀат. Аллагьасул тӀехьалъеги бугила гьеб дин насихӀат. Аллагьасул Расуласеги бугила гьеб дин насихӀат. Имамзабазе, бусурбабазул имамзабазеги бугила гьеб дин насихӀат. ГӀаммаб халкъалъеги бугила гьеб дин насихӀатилан. Гьанже жиб-жибаб ате-атен баян гьабулеб буго, Аллагьасе дин насихӀат бугил абуралъул магӀна щиб кколебил абураб мехалъ, гӀалимзабаца гьелъул магӀна гьабулеб буго. Гьеб кколила Аллагьасе рукӀине тӀадал къоялго сифат, гьелги лъазе гьарун, гьел сифатазда ракӀги чӀун, гьел сифаталдалъун жив камилав, жиндие кинаб бугонаниги гьел сифатазул гӀаксалда мукъсанлъи букӀине рес гьечӀев, хӀакъав ТӀадегӀанав Аллагь вукӀиналда ракӀчӀей. Гьеб жо кколила Аллагьасе бугеб насихӀат. Аллагьасул тӀехьалъе насихӀат щиб кколила абун мехалъ, гъолъиеги баян кьолеб буго, гьеб кколила Къуръан, Аллагьас жиндир аварагасухъе рещтӀараб Аллагьасул калам, гьел жинда жаниб бицараб, зодосан рещтӀараб хӀакъаб тӀехь букӀиналда тӀоцебесеб иргалда ракӀчӀей. КӀиабилеб иргаялда гьеб Къуръаналъ нилъеда малъулеблъун бугеб, цингиги гьереси бицунге, гъибат гьабуге, мацӀ гьабуге, зина гьабуге, цингиги цӀогь гьабуге, чагъир гӀаракъи гьекъоге, чи чӀваге, гьединго как бай, кӀал кквей, закат тӀобитӀе, хӀеж гьабе, гьелда релълъаралги Къуръаналъ нилъеда гьарел абурал жал гьари, гьабугел абурал жал тей. Ибну ГӀаббасица абулеб буго, аварагасдасан абулебдасан, доз абулеб буго, Ибну ГӀаббасица абулеб буго, разияллагьу гӀангьу, чанила вугев жинца Къуръан цӀалулев чи, жиндие Къуръаналъ нагӀанаги кьолев. Гьеб кин букӀунил абун гъосда гьикъараб мехалъ гъос жаваб кьолеб буго, жиндица Къуръаналда жаниб, Къуръаналъул текст цӀалулебха, мисалалъе, «ويل لكل همزة لمزة» илан цӀалулев жинца, цингиги гъолдаго цадахъ жинцаго жиндиего нагӀанаги кьолеб букӀунев, къиямасеб къоялъ Аллагьасул нагӀана бугила мацӀихъабазейил абураб. Гьалда релълъарал Къуръаналда жаниб, диналъул вацал, нилъеца рицарал Аллагьас нахъ чӀварал жалаздасан чанги жал руго, гьел гьарурал чагӀазе Аллагьасул рахъалдасан нагӀана бугел. Гьеб нагӀана кьолел аятал цӀалулаго, жинцаго гьеб Къуръаналде данде кколареб гӀамал гьабулеб бугев чи, гьев чи гъобго заманал жани жинцаго жиндиго нагӀана кьолев чи вукӀуна. Аллагьас цӀунайги, гьеб цӀакъ хӀинкъараб бакӀ буго, Къуръанги цӀалулел, цингиги Аллагьасул нухтӀаги ругел, Аллагьги лъалел, бусурбабил абун, нилъеца, нилъедаго цӀарги тун, муъминзабиланги абун, хьвадулаго гьебго заманал жани нилъецаго нилъего нагӀанаги кьун, нилъго жужахӀалъул агьлулъун гьариялдаса. Хадуб Аллагьасул Расуласе насихӀат гьабил абураб рагӀиялъул магӀна аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам суннат цӀуни. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «كونوا مع الجماعة، فمن شذ شذ في النار». Щив нуж, аварагас абулеб буго, нилъедехун хитӀаб гьабун, нуж жамагӀатгун цадахъ рукӀа, ай, суннаталъул агьлугун цадахъ рукӀа. Щив чи вугониги суннаталъул агьлуялдаса ватӀалъун, жинца бидгӀиял нухалги ккун, цинги аварагасул суннатги тун, жинцаго гӀадатал рахъун батананиги, гӀадаталда рекъон цо жо гьабун батананиги, ялъунани цогидал течениеби ккун, диналда жани, диналъул тушбабаца жани лъурал рикьалабаздасан цо рикьи жиндида берцин бихьун, жиндирго пикру-гӀакълуялда нахъги вилълъун, жиндирго бокьухъе Къуръан-хӀадисалъул тафсирги гьабун, гьеб бакӀал гьеб нухалдасан ун щив чи вугониги, гьев чи къиямасеб къоялъги абулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъобго агьлу-суннат жамагӀаталдаса ватӀаги гьавун, добго жужахӀалъул агьлуялда цадахъ жужахӀалде витӀулила, жиндица дуниялалда гьабураб такъсиралда рекъон жинди гӀадлу гьабун бахъинегӀан. ТӀуван абадиялъ жужахӀалъув вукӀунил абулеб гьечӀо, абулеб буго, жиндица дуниялалда гьабураб такъсир, квешаб гӀамал гьелда рекъон, гьелъухъ цингиги гьелда рекъараб жаза, гӀазаб гьабун бахъинегӀан жужахӀалда жанив чӀезавулев чи абун, Аллагьас цӀунаги гьеб жамагӀаталдасан аварагас абулелъун бугеб, агьлу-суннаталдаса рикӀкӀалъун, цингиги жинди бокьухъинан хьвадиялдаса. Диналъул вацал, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «من فسر القرآن برأيه فليتبوأ مقعده من النار». Щив чи вугонаниги, жинца Къуръан жинди бокьухъе толковать гьабун. БатӀи-батӀиял гьечӀищха гьанже, цингиги бокьани Прохоровалъул букӀа, бокьани гъозда релълъарал Нури ГӀусмановасул рукӀа батӀи-батӀиял. ХӀакъикъаталда гьеб Къуръаналъул тафсир гьабизе жал агьлулъун гьечӀел гӀадамаца гьарурал тафсирал цӀалун ратананиги, ялъунани жинцаго гӀараб мацӀги лъазе гьабун, жиндаго бичӀчӀараб къагӀидаялъ гьеб гӀараб мацӀалда бугеб жо гурищ гьаб Къуръанги кколеб, гьаниб абулеб буго гури гьадинил абун жиндицаго жиндирго пикруялда Къуръаналъул тафсир магӀна гьабурав чияс жиндиего жужахӀалда жаниб бакӀ хӀадурун те абе, абулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ай, гьев чияс хӀадурарабго букӀуна гьениб жанил абулеб ккола гьеб, Аллагьас цӀунайги мекъал цинги Къуръаналъул тафсирал толкованияби гьариялдаса. Хадуги, «ولأئمة المسلمين», бусурбабазул имамзабазе насихӀат бугил абураб рагӀиялъул магӀна гьабулеб буго, бусурбабазул имамзабаз данде гӀаммаб халкъ данде бахъунгутӀи, гьезул цинги шаргӀалда ругегӀан заманаялъ, шаргӀалда хӀукму гьез къотӀулеб бугегӀан заманаялъ, гьезул амруялда гӀаммаб халкъ нилъ нахърилълъинха. Цингиги нилъеда лъала чӀахӀи-чӀахӀиял имамзабаца, асхӀабзабаца жал мекъиб нухдаса унел рихьанани, ниж хвалчаца ритӀизарел абун жодоца васият нилъеда гьабурал, цингиги гъол мекъи унел рукӀин лъалел чагӀазда мекъи унел ругин рихьанани, нужеца ниж хвалчаца ритӀизарел абун абулеб букӀараблъи, гьеб мекъаб пикруялда, мекъаб нухалда уней гьечӀегӀан заманалда жаниб, бусурбабазул имамзабазе нилъ мутӀигӀлъизе тӀадабги буго, гьез малъараб хӀакъаб нухдасан, цингиги шаргӀалъги гӀакълуялъги гьеб гьересиги гьабулей гьечӀегӀан заманалда жаниб нилъ гьезда нахърилълъун рукӀине, цингиги илда инкар гьабичӀого тезе нилъеда тӀадаб буго, черхалъ гьеб гьабун бажарулеб батичӀонаниги. Ва ли гӀамматигьим, гӀаммаб халкъалъе насихӀат, гьеб бугил абуралъул магӀна ккола, диналъул вацал, нилъеца, масала, барщарал рекъезари, маслахӀат гьаби, диналъул вацасда берцинаб рагӀи аби, цингиги жинцаго хӀакъаб нух лъазе гьаби, гӀелму тӀалаб гьаби, как-кӀалалъул тасамахӀлъи гьабунгутӀи, как-кӀалалъул цингиги фаризиял рукнаби, гьединго абгӀазал, гьединго шурутӀал, гьединго карагьатал жал, гьединго как холел жал, каки чури холел жал, черх чуризе тӀад гьабулел жал, киналго гьелги лъазе гьарун, цингиги Къуръаналъул, жо какалъул магӀна, сунде гӀоло балеб, щиб гьабун балеб, цингиги Аллагь рекӀелъ вукӀин абуралъул магӀна щиб кколеб, цӀалулеб жоялъул магӀна щиб кколеб, гьеб киналъулго тӀалаб гьабун, как бай, гьелдаго релълъарал цогидал гӀамалал щиб батананиги, кколеб кӀал батаниги, гьабулеб даран-базар, гьабулеб хӀалтӀи-иш, гьебаалда жаниб хӀарамалъулъе кколеб, хӀалалалъулъе кколеб, карагьалъиялде кколеб, гьел нухал лъазе гьари. Гьеле гьеб ккола, диналъул вацал, гӀаммаб халкъалъе насихӀатил абулеб жо. Масала, нилъер чӀухӀи гӀеларищха, мисалалъе, цӀаларав чи вугелъул чанги дида аскӀове рачӀуна. Цо пуланав диналъул вацас, мисалалъе, Хайруллайца ГьитӀинов МухӀаммадие, цо пуланаб жинда лъалеб жоялдасан замечание гьабураб мехалъ, ГьитӀинов МухӀаммад вачӀуна дида аскӀове, гъос абуралъул цо дагьаб кьуризеги гьабун, гъос абухъе точно бицинеги бицинчӀого, гьанже бицуна гьадав Хайруллайца гьадинал жал рицунел ругил абун. Гьеб жо хӀалихьалъи ккола, диналъул вацал. ХӀакъикъат бокьарав чияс, хӀакъикъат бокьарав чияс гьеб гьедин абизеги бегьуларо, абизеги абуларо, чӀухӀизеги бегьуларо. Мисалалъе, цӀаларав вукӀун абун, дица гьабураб мехалъ къабул гьабулеб, цингиги ва вукӀунев гӀалимчи гьечӀил абун, Хайруллайца абураб къабул гьабулареб букӀунаро. Нилъер камилал муъминзаби лъугьунаро, нилъеда бищун, нилъеда гӀодигӀаналъун вихьулев капурчиясдасан нилъго гӀодигӀаналъун рихьичӀегӀан заманаялъ. Щиб гьабулев чи Хайруллагь дие замечание гьабизе ккананил абураб жинда рекӀелъ жинда лъараб мехалъ, чияс чи кантӀизе ккола, гьеб жо буго дир чӀухӀи, напсалъул чӀухӀи. Гьав Хайруллагьица щай дие замечание гьабизе кколареб, гьав Хайруллагь 10-гогӀан жагьиласги замечание гьабизе рекъараб буго мун дир напсил аму, дуца гъов напсалда цогӀаги нухалъ абунани, тӀокӀа-тӀокӀ гъолъ дуда гъодин жал абуларо. Гьеб жо ккола напс къезабил абураб, диналъул вацал, гьеле гьеди-гьединаб бакӀалде ккараб мехалъ, лъала напсалъул кӀодолъиги, гъолъул пахрулъиги, гъолъул бицалъиги. Щивав чиясда рагӀали ккола жиндир напс гьечӀил абун, жив гӀодигӀанав чийил абун. Гъодинаб цо тункулеб, цо жиндир, жив, жиндир цо напс эхеде кӀанцӀулеб бакӀалде ккараб мехалъ, бичӀчӀизе ккола чиясда: «Гьа, гьале гъоб дир напс. Гьанже батана гури аб. Гьанже дица аб бергьине толаро дидаса, напс, мун чӀа, мун жакъа къун букӀине дидаса». Гьедин абулеб ругегӀан заманалда жаниб нилъедаса Аллагь разилъизе вуго. Аллагьас киназего тавфикъ кьеги, гьеб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам хӀадисалда гӀамалги гьабизе, гьел нахъе лъун хӀакъаб хӀакъаблъун, батӀулаб батӀулаблъун бихьизе.